Pamiarsa, kasus COVID-19 Bali ring tanggal 8 Juni warsa 2022 kantos dasaan diri. Nanging wilanganipun kauningin durung nglangkungin wilangan rahina sadurungnyane kantos 23 diri. Selanturnyane Bali nenten nguningayang pasien padem tur wilangan pasien kenak sampun nglangkungin pawewehan kasus. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus kantos 19 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150.000 diri. Pinih akeh rauh saking Kabupaten Badung inggih punika 11 diri. Raris pawewehan taler rauh saking Denpasar antuk nem diri, Jembrana miwah Gianyar antuk suang-suang wantah adiri. Wenten lelima kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus inggih punika Tabanan, Bangli, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng. Wenten nem diri pasien kenak sane kauningin maweweh, pinih akeh rauh saking Badung antuk petang diri. Klungkung miwah Denpasar antuk suang-suang wantah adiri. Wenten nem kabupaten kota nenten nguningayang pawewehan pasien kenak, inggih punika Jembrana, Tabanan, Gianyar, Bangli, Karangasem, saha Buleleng. Ngenenin jumlah kasus aktif, kauningin 173 diri. Kapasitas isoter sane kasiagayang wenten 739 genah pasirepan. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.